Judy Austin exposed by 8 p.m. don cause another kasala for social media. Judy Austin nunu don dey fly again up and down. Judy Austin don cry come out say dem don hack her Facebook account. Hey God, Judy Austin never see anything. This babe, she go sit down, she go cry. Wetin make her carry camera yesterday face her, carry camera face her face? Now she go come dey regret. Judy Austin, this is just the beginning. Shey you wan come out today by 8 p.m.? We are still waiting o, patiently waiting. My people, hey, hey, hey. Another one don happen again for the internet space. Judy Austin, broken bottle don go meet am where she sit down. Judy Austin, as we dey talk so, immediately she come out with that video when she take dey mad yesterday, dey bark like dog. Dey say na so she wan expose everybody, all the married women wey dey for the industry, wey dey lick plate, dey carry banana put for mouth. All of them wey be say dem castigate her when she marry Yul Edochie, dem no let her enjoy her marriage in peace. Whereas no be dem holy pass o, dem dey form Jesus and Second Mary for social media. Whereas their home is on fire, dem dey go from one hotel to another, dey follow different men, dey call themselves married women. Say she go expose all of them today, make everybody just collect im own. After all, dem don know say she no good. So make she just drag the ones wey dey form innocent, when we dey feel say dem innocent, whereas dey worst pass her. She now, at least she settle with one. She carry say she go be second wife. All these married Nollywood actresses wey we dey see, dem dey lick plate up and down, dey go follow different married men go hotel. Judy Austin come promise us yesterday o, say today being July 18th, 8 p.m. today, she go come live on Yul Edochie page. According to Judy, 8 p.m. tomorrow, I will be going live on Yul Edochie's verified Facebook page. I've been silent for over a year. It's time for me to speak. Hey, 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 my people. Omo, na so Gistlover enter Judy Austin o, begin call her Mamalawo. Gistlover say Judy Austin don enter one chance. Na she, Judy Austin, take dey do video yesterday. Who she wan expose? Like, Judy Austin, just take your sub, chop your shit, chop your shame in shame. No involve anybody join body, because dem no support you, dem no clap for you when you dey do wetin you dey do. Now you wan come expose innocent people. Hey, my people, na after that video go viral yesterday o, Judy Austin nunu don dey fly for social media again. All Nollywood actors and actresses don dey use Judy Austin kpekus and Bobby take dey do screen saver for their phone. As if that is not even enough, Judy Austin don cry come out today say, "My Facebook page is down. All the Facebook pages bearing my name, now including the one with 200K followers, are not mine. All scammers, please report those page massively. I will let you all know when my Facebook page is back. God bless you all." Hey, hey. Judy Austin, dem don carry her page go down. She no come get Facebook page again. This is just the beginning. Na online in-laws come dey ask Judy Austin, "Who you dey order? Who you dey say make go report those fake pages?" Nobody is going to report any fake pages on your behalf. Like say you dey command Yul Edochie. No say na only Yul na you dey fit dey command, dey push go left, go right. Na we the online in-laws, when you come out yesterday, dey swear for say dem no get sense. Based on say dem dey narrate your matter since 1 year, dem no stop. Dem no get sense. That's why dem continue to dey drag you. Supposing say dem get common sense, dem for don leave you by now. Now you dey order make dem go report fake pages, make dem go report those scammers. Online in-laws begin drop comment for Judy Austin comment section under the post. Now she quick quick go disable the comment section. Judy don cry come out o, say na that video wey she do yesterday na im make people now don go hack her account. Now she's no longer on Facebook. Even the Yul Edochie Facebook now, e don dey shake. Say scammers don dey try collect that page from Yul Edochie since yesterday. Meanwhile, dem still dey circulate Judy Austin nunu follow everywhere. Like Judy don put herself for big problem. Her 8 o'clock, 8 p.m. live video wey she wan come do for Yul Edochie verified page don cause am big big wahala. Guys, let's stay tuned. Judy has nothing to say. Even if she get wetin she wan talk, if she come live, guess what? She's not going to talk about anything relating to Yul. They are just trying to make money from Yul verified page. Una know now, his content are monetized. So any video they put out there, they are definitely going to cash out. Judy Austin got nothing to say. Instead, today, she is coming out to apologize to the Nollywood industry. They don give her 24 hours to make sure say she apologize for that word wey she talk say Nollywood industry na ashawo na full am, say all of them dey sleep with different women, different men. Yet dem dey castigate her, say she don spoil Nollywood name, which she know say she dey lie. They give her 24 hours make she come out tender public apology, because as una know, AGN, Actors Guild of Nigeria, don suspend Judy Austin and Yul for now. So until she tender that public apology, na they go accept Judy Austin back into the industry. So if at all Judy Austin is going to come out today on her 8 p.m. live video for Yul Edochie verified page, make una see wetin Judy go talk. Hey, my people, oh, Adumodu body, na this one they call karma. She come out yesterday, dey rant, dey vibrate, dey shout like dog. She no know say this video go put her for big problem. See the man wey she sleep with years ago, wey be suffer dey hide her nunu. The man don finally expose her. Now Judy Austin bobby una dey see for years. So my people, hey, they don use am dey do screen saver. They don take dey do screen cover picture for phone. Judy Austin bobby and kpekus don full everywhere for social media. See how her past now don come dey haunt her. Judy, you can't survive it o. I no know why you dey vibrate yesterday as if say truly you no be home destroyer, you no be home wrecker, you no be husband snatcher. As if say you no leave your husband run follow another married man. As if say you are not the cause of Yul Edochie dissolved marriage. As if say you no mock May Edochie when she lost her 16-year-old son. As if say you no abandon your children for your mama for Anambra, make she dey take care of, while you run follow another woman husband. Judy, as if say no be you be the cause wey be say today Yul life no stand as e stand before, you make him a clown. Judy, as if say no be you useless Yul Edochie life and career. How you turn that man life upside down. Once upon a time, a once respected Nollywood actor has become a clown on social media. Judy, as if say wetin you do good. Judy, as if say, I no understand though, like which bad, which evil dem dey find for this world wey no dey your finger? You still come get mind, on ring light, come carry camera, dey shout yesterday, dey even dey insult people. Dey insult people wey dey advise you. You no see am say you no go ever change. People wey dey tell you say this path wey you take na road of destruction, make you comot from that evil path. Allow May Edochie and her husband to settle, because we see am say Yul no gree accept the petition letter wey May come serve am, because that man know say he no wan lose May Edochie. Yul Edochie know say May na good woman, na very respectful woman, na virtuous wife, na submissive wife, very loyal. No be person like Judy. That's why Yul Edochie dey run from this divorce. No be im fault o. If una look am, Yul know wetin e be dey do. Na Judy wey lock am inside bottle and Judy wey hang for im throat, wey no let am throway, no let am swallow. Na im be wetin dey worry Yul Edochie o. This man be still get small sense left. No be everything dem be just collect. Anyway, my people, Judy Austin 8 p.m. video wey e wan come do today don cause big problem o. Dem don dey circulate her nunu, her Facebook now dem don hack am. Even her Instagram, she don cry come out for the Instagram too, say the Instagram now dem wan still hack am. Many scammers don dey inside her account. You no see am say you no go ever get peace, no peace for the wicked. Remove your hand from evil and make you see how good things go dey follow you. You no see how May Edochie life look beautiful, despite say she dey in pain, but see how she glow come out on her son 6-year birthday. Zani, una see video wey circulate for social media when she dey celebrate her baby of the house 6-year birthday. May Edochie no even be like who dey go through stress. That's how relaxed, that's how peaceful she is. But you, Judy Austin, you think say na you even dey enjoy or you dey enjoy Yul, but see how restless you are. See your face yesterday when you take come out for live video, abi na video wey you make. You no see how stressed, how depressed you were. Judy Austin, change from your evil way. It's for your own good. Your nunu, your picture, your kpekus, your breast now don full everywhere for social media. What a shame. My people, make una drop una comment o, while we await Judy Austin on Yul Edochie's verified page today, 8 p.m. is just few hours left. Let's keep our fingers crossed and see if truly Judy is going to come out. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. God bless you guys. I will see you all on my next upload.